Mikey, den caso cu nos di cuater segmento informativo cu Universidad di Aruba. Den caso cu nos ta bay conversa cu esnan eh, cu ta eh, bayendo actualmente, alumnonan tambe cu ta bayendo actualmente na e um, opleiding di system. Algo hopi interesante mes, basicamente opleiding di mas jong tambe na Universidad di Aruba. Que met un placer pa nos conversa cu Armand Kelly awe tardi. Laga nos uh, habri mic di biaha pa nos conversa cu nele. I nos kuminsá ku e segmento informativo awe tardi. Armand, bon tardi gayo, kon bai? Bon tardi Brian, kita kiko? Nos dai, nos dai. It's been a while since nos a, nos a conversá ku otro. Mi ta kòrda net durante di pandemia, nos ta tin eh, e grato placer di conversá i duna informashon tambe, eh? Sí, mesun kos ku tur e lesnan ku, ku ta hañando wor ku na universidat. Kon ta bayendo ku um, henter e uh, lokual te kambio, uh, lesnan online, a pasando les full online, of kon esaki ta bai aktualmente? Sí, di, dus di aña pasá ya kaba nos a switch over pa lesnan online. Um, e ta duro. Esei so mi por klasifiká e parti ei. Pasobra ku bo De momento nanan bo por djis paga bo camera anto bo bai back den cama gewoon. Esei ta parti duro, disciplina. Treme, ja, sigur, sigur. Esei, esei ta, esei ta parti mas duro tambe, no? Esei ta eh, locual cu nos a recapitula tambe di informacion di varios di entrevistanan tambe, cu um, e parti mas duro ta pa tin e disciplina eigenlijk, Pa por echt tin e forsa pa lanta, volge les, con cu bay bo ta keda na cas, ke men e tu rutina cu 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 bo tin normalmente di bo sa bo ta lanta, prepara, subi den auto, bay school, esaki ta worde cambia completamente. Yes, correcto. Pasobra esey tambe tabata un algo cu uiteindelijk mi mester a siña haci, dus haci alsof mi ta bay school gewoon. Baña, bisti, bisti paña cu manera cu mi ta bay school, anto sinta tras di computer. Awor aki nan e disciplina ta un tiki mas fácil, dus awor aki ta djis yega lanta fo'i kama bai tras di computer. Tremendo, tremendo. Armand, konta nos un tiki di bo mes um, actualmente bo ta atendiendo na e uh, opleiding di system. Um, splika nos oyente na un rato lo cual ta e, um, e facultad aki nan system. Ok, um, pa kuminsá ku nele, mi ta bai bisa full e abreviashon di Correcto, abreviashon, sí, sí, sí. E ta e Sustainable Island Solutions through Science, Technology, Engineering and Mathematics. Manera ke e nomber mes ta bisa, e ta sustainability, dus bo ta parta siña hopi over di sostenibilidad, duurzaamheid. I e ta gefocust riba buscando solucionnan usando ciencia, tecnologia, um, problemanan ingenieur, stijl di ingenieur, anto matematica. Ke men, si e ta un algo ku ta interesa bo, di un di e kosnan ku mi a menshoná, sustainability, duurzaamheid of ciencia, um, definitivamente purba di join e opleiding kinano. Tremendo, tremendo. Actualmente bo ta na e di cuanto aña di opleiding? Awor kinano mi ta e di dos, dus nos ta e pioneers, nos ta e prome prome unan, anto hunto ke esei nos ta Purbando di echt sera kabes pa hasi e opleiding kada biaha mas mihó. Ke men tur esei tini tambe. Korekto, korekto, korekto. E ta bon ku bo a ku bo a menshoná esei. So na na inisio nos a menshoná tambe ku e ta e opleiding mas yòn na Universidat di Aruba. E ta basikamente um, apenas e tin un temporada ku eh, e ta aktivo i awor aki nan nos ta seeking pa e siguiente grupo tambe por join e, um, e opleiding aktualmente. Yes. Um, ja, manera ku ku ma business kada bia nos purban di hasi opleiding un tiki mas miho. Anto vooralmente pa esnan ku ta bai bini. Um, nos ta purba di laguele mas miho posibel pa e otronan. Pero P'esei tambe mi kier motivá mas tantu hopi hende pa por tuma interes den djele, buska informashon over di e opleiding. Si no ta ami mes, buska di un otro hende. Pasobra ku e ta yòn, nos mester di hende, pero riba dje no solamente pa e opleiding so, pero pa e futuro mi ta wak anto di Aruba, anto di, ya, bo mes. Sostenibilidat ta un Area ku awor ki nan ta bezig ta kick off i um, bo lo kier ta den e, e koriente en bes ku bo ta para ta hunga kontra djele. Korekto, korekto, korekto. Promé ku nos sigui pa lokual ta bira e parti tambe di e nesesidat di e opleiding aktualmente den lokual ta nos situashon aktual. Kiko ta e parti ku abo ta haya mas interesante aktualmente di system? E parti mas interesante ku mi ta haña te ku awor kinanan ta, ya apesar di ku mi a wòrdu konsientisá hopi over di e problemanan ku tini rònt di nos, komo ku nos ta un isla chikito. Tin hopi problema di sostenibilidad, problema economico, problemanan ambiental tambe. Ke men e parti di ku mi ta wòrdu konsientisá di e problema ta un parti ku mi ta haña interesante, pero riba dje ku mi por usa e teoria, e knowledge ku mi ta haña di e opleiding tambe, pa mi por purba di trese padilanti solushonnan pa e problemanan aki, esei tambe ta un algu ku mi ta haña tremendo. Esei ta un palabra zwak ku mi por usa. No, esei ta sigur, esei ta sigur, tremendo. Ma manera ku bo a menshoná tambe, aktualmente e opleidingnan dikon nos ta poniendo un poko un poko mas énfasis riba dje, pa e motibu di e sostenibilidat. E ta lokual ta sustainable sustainability den e kaso akinan, ku ta hopi interesante pasobra lokual ku nos isla mester di dje ta juist den e richting ku lokual ku nos ta bayendo pa futuro. Dus pa tur esnan ku lo ta interesá den e opleiding kisas esaki ta bo chèns, pasobra bayendo awor akinan padilanti nos ta bayendo mas den e richting di lokual ta tópikonan i tambe trabounan ku ta relevante na e opleiding akinan. Sí, definitivamente trabou, trabou tini, esei ta Trabou sigur. tin. I ja, nos, nos djis mester di e hendenan, nos mester di e pioneersnan, e innovatorsnan ku ta gefocus riba sustainability pa asina really come up with the solutions, e solushonnan ku nos mester pa e futuro, pasobra ku Manera manera bo sa, kos ta un tiki kritiko awor aki na na Aruba, anto definitivamente nos mester come up with new ideas. New ideas, sustainable solutions. Correcto, correcto. Tremendo. Pa lo cual ta bira e opleiding nan, kiko ta e planes nan? Pasobra ta e ta yegando na su parte final tambe otro aña. Kiko ta e next? Kiko ta e next step? Bo ta bai sigui kisas den ramo kinan? Bo ta bai buska un trabou di bia? Kiko ta lokual ta next pa bo? Despues di e opleiding kinanan, e ta posibel pa volg un master's degree. Oh, ok. E ta posibel, pero como ku ya mi ta druk bezig, dos trabou, un yu, famia, ku tur kos, e ta mi lo tin gana di di djis relax un tempo, pero at the same time mi ta bisa, bo sa, I want to really go for it. Keme mi ta un in a little bit of a struggle. Con tal mi sa si cu mi trabou ta bezig ta steun mi 100% pa djis sigui studia. Keme Ok. Por di nan mi tini e assurance nan, di Dus sigur. basicamente bo tin e base caba den e caso ki nan mirando cu bo tin e trabou, anto nan ta basicamente pushando bo pa asina ki nan bo tambe por sigui. Sí, ta nice. Dus den e caso aki mi ta traha na Aruba Airport Authority. Anto anan tambe hunto cu diferente otro compania na Aruba nan ta purba di focus hopi riba sustainability ke men tin partnerships nan ta happening manera rond di Aruba cu nos no sa di djele cu mi mes no tabata sa di djele pero con tal mi sa si cu cu nan ta interesa den sustainability anto e ta algo cu nan ta strive for. Master. Algo ku nan kier. Master, nice, nice, nice. Ei ta hopi nice mes, sigur pa lokual ta bira e opleiding in system ku basikamente ta kai bou di e fakultat di FAS. Sei ta Faculty of Arts and Science, ke men esaki ta un opleiding nobo. Tur esnan ku tabata tin pregunta pa lokual ta durante di e virtual open house tambe ku a tuma lugar un par di dia pasá. Aktualmente nos ta bai duna bo tambe un poko mas insight di un persona ku ta bezig ta volg e opleiding tambe. Aktualmente bo sa kuantu mucha den e den e klas? Dus den e opleiding? Dus anos mes nos a keda ku ocho mucha en total den e klas desde ku nos a kuminsá, sí. Nice. Anto eerstejaarsnan tini djeskuatro hende si mi no ta herá. Tremendo. Ke men, bo ta haña, bo ta haña un quality type class asina. Correcto. Na Aruba nos tin cu ta un tiki ma, un tiki contento den, den e caso ki nan pasobra klasnan ta mas chikito. Dus bo tin e atencion cu ta un tiki mas hopi riba bo mes. Dus den e caso ki nan mirando cu internacionalmente bo tin klasnan mas grandi, bo sa. Kisas bo ta mas confortabel cu un grupo mas chikito, atencion ta mas pa bo tambe. Dus cu tin esey tambe den opleiding ki nan ta algo super great. Sí. Ja, manera ku bo bisa, nos ta haña hopi focus riba nos. Nos por ta hopi flexibel tambe ora ku ta bini ku schedule. I ora ku nos ta por nos ta haña problema bijvoorbeeld di kon ta bisa entre docent ku studiante, hopi bia nos por resolvele basta lihé kompará ku si bo tini un klas di manera 30 hende. Ke men nos tin e flexibilidad enana. Nos ta nos por traha riba e kwalidat un tiki mas lihé. Hopefully no tin mucho problema entre e docente ku e studiante si. No, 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 no. Nada, nada di e kos ni. Ai, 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 nice, nice, nice. Nice. Pa tur esnan ku ta escuchando nos ku lo kier sign up, lo cual ta bira e opleiding di system, kiko ta e requirements nan, si bo ta kora for di kabes, pa por forma parti di e opleiding kinan tambe? Ku mi ta kòrda, mi ta bisa esei ku hopi énfasis, pasobra e kabes kinan ta hopi yen. Ja. Ku mi ta Basic, Shona, mi ta basic. Sí, semper. Bo mester por tini VWO, exact pakket. Bo pa asina bo por kom in aanmerking. HAVO ku exact pakket. I bo, si bo no tini exact pakket, bo tin ku hasi AFI, dus esei ta Academic Foundation Year na universidat, pa bo por hasi e exact pakket tambe di AFI, pa bo por join e opleiding. Esei ta un extra aña, pero mi ta haña ke ta un aña well worth it. I ya, si bo ta EPI tambe, mi ta sugerí pa bo hasi e Academic Foundation Year. I si bo ta kom in aanmerkings, dus si bo ta na e edad apropiá, bo por hasi e landsexamen, staatsexamen, si mi tin. Pa asina bo por bin tambe den aanmerking. Esei tambe bo por haña mas informashon riba e for di e email di universidat. Oh, ok, nice, nice. Well, e no ta mustra algo complica. Ke men esnan ku ta interesa pa studia aki na Aruba, tin un opleiding nobo ku nan por haci esei tambe. Ban pa un cancion, Armand, aki rato ku nos bin bek, nos tin algun pregunta tambe riba nivel personal tambe, pa nos conoce un tiki mas di cerca. Mi ke men, mi sa, esaki nos ta pone nos studiantenan on the spot tambe, manera ku nos tin e segmento kinan, ke men ban pa Pa Mi Isla, ya ku bo a menciona locual ta sostenibilidad pa nos isla, mi ta bay nabo esaki di bia. Esaki ta Pa Mi Isla, Dastro hunto cu Wichi. Awe tardi, mane cu nos ta cla, nos tin ben bek cu mas di e segmento informativo. Di chiquito nos a pisca Na la mano cu nos stima Tin amigo tu caminda Bendición riba mi isla Cada vez, cada vez, cada vez, cada vez Nos a pensa riba dje Cada vez, cada vez, cada vez, cada vez Ta mi isla, mi ta mes Mi por move pa Hulanda Pero semper kedaré Lo mi semper keda corda Fui di unda mi a bin Un cantiga pa mi isla Un cantiga pa mi isla Un cantiga pa mi isla Sí, un cantiga pa mi isla Mi por move pa Hulanda Pero semper kedaré Lo mi semper keda corda Fui di unda mi a bin Un cantiga pa mi isla Un cantiga pa mi isla Un cantiga pa mi isla Sí, un cantiga pa mi isla Ey, cada biaha mi ta subi avion Cu mi isla den mi curazon Ta ki dia lo mi bolbe anto Corre tempo no mas pasa bon Gradici mi Dios tata si Mi famia no por falta no Me camina cu malanda si A yega ora pa mi bai afo Mi por move bai Hulanda Pero semper kedaré Lo mi semper keda corda Fui di unda mi a bin Un cantiga pa mi isla Un cantiga pa mi isla Un cantiga pa mi isla Si, un cantiga pa mi isla. Ichiman, fin di aña rondona di mi famia Comiendo ham cu esnan cu mi stima Arubiano nos ta, un brishidera ta kinan ta biba ban bek den tempo Tempo di Filomena, tempo di bai skol sushando bra ku kabei sin peña aunke awo a yega ora pa mi bisa yo Di chikito nos ta piska, na lama nan ku nos stima Ku yende amigo tur kaminda, ki bendishon ta mi isla Kada be, kada be, kada be, mi lo pensa riba dje Kada be, kada be, kada be, ta Aruba lo mi mes Mi bo move bai Hulanda, pero semper keda ri Lo mi semper keda corda, for di unda mi ta bin Un cantiga pa mi isla, un cantiga pa mi isla, un cantiga pa mi isla, sí, un cantiga pa mi isla. Mi bo move bai Hulanda, pero semper keda ri Lo mi semper keda corda, for di unda mi. Yes, esey ta Dastro pa mi isla hunto cu Wichi we tardi. Nos ta bay sigui conversa cu Armand pa nos por bay riba locual ta e parti personal. Rato sin gran tambe. Prome cu nos clausura entrevista awe tardi. Armand, bo menciona um, sigur cu bo tin famia caba, bo mesa, bo ta bay na school, bo tin trabou. Con bo ta maneha bo tempo? Con bo tempo ta wara maneha? Esey ta un pregunta, bo sa, mi ta mane, laga nos puntra e guy cu rato. Bo sa, a mi ta djis, mi ta puntra Dios di con bo pone mucho tiki ora den un dia. Pues ora tin biaha mi a no sa con mi ta manage e time, pero mi ta haña hopi ayuda. Esey sí definitivamente mi ta haña ayuda for di mi pareha, mi mama, mi ruman. Ke men shout out pa tur e hendenan ku mi konosé, anto shout out pa mi grupo tambe di studio di System, Andy ku Michelle. E, e, zuiver, zuiver, zuiver. Dus basicamente e ta manageable de, de, de caso que nan eh, ku bo tin trabou, bo ta na school, bo tin famia pa pa zorg pe, dus kon ku Dos bai, dos trabou, correcto. Eh, Wow, hey. Petje af, guy. Really. Uh, kon kon ku bo ta manage i bo ta bayendo bon, dus bo sa otro aña bo ta bai ta kabando i, i sigur, manera ku bo kaba tambe ta un proud moment, pa lo cual ta bira eh, un di e prome graduadonan di system. Yes, na pura pa e dia yega pa asina mi por para na universidad, anto ku mi toga ku tur kos, anto Throw that, ayo. tira e pèchi, ta kla. Pa locual ta pandemia, esaki a afecta studiantenan den un forma kisas full full diferente. Con den e caso akinan, con bo a maneha e pandemia? Dus pa locual ta bira estudio, trabou, con esaki a afecta bo busy schedule? So ta, el a impacta den tur forma. Sí, e tabata algo hopi stressful. E tabata un algo ku e change of lifestyle pasobra ku mi yu ta bayendo speelschool tambe. I e tempo ei ainda, pero el a ineens ta na kas hunto ku mi, mi mester deal ku esei, por ta pareha tambe ta get stressed, ke men tabatin hopi comfort food tambe envolvi den esei. Pero e tabata hopi duro, esei mi tin un bisa honestamente, anto ku tabata tin un punto ku mi no djis burnout, mi mester a regain composure, manera get back on track atrobe, pero e tabata stressful, esei si definitivamente. Do ku danki Dios ku mi kompania tambe tabata provee manera ayudo, manera pa papia ku over di bo tur bo emocionnan tambe. Nice, Ke men, nice, tur nice. esei tambe ta yuda. Talk about your feelings, guys. Talk about, exactamente, exactamente. Y ku nos ta tende for di bo tambe, ku el a afecta bo den e forma emocional, e ta algo normal, e ta algo ku nos nunca biba pa ku esaki. Dus nos nunca experiencia un cambio drástico asina ke nan. Manera mi ta conversa poco dia pasá ku par di amigo tambe, Nos ta celebra carnaval, ambiente, bo sa, hunto cu esey bo ta mane, ok, awor que nos ta bay tone it down, nos ta bay prepara, bo sa, planea tur cos, y nada cu bo a planea no a bay door. Of ya, den e caso ki mane cu bo a planeele, no a bay door. Dus pa e cambio asina ki nan tin, tin personanan cu kisas no ta bay compronde kico of con, y cu bo ta haya ayudo pa yuda bo emocionalmente, esey ta hopi nice mes. Nice, nice, nice. Sí. Anto, ja, e drastic change, dus e cambio drástico, e ta, e ta heftig. Dus papia over di djele ta uno, pero riba dje purba di ta consciente tambe over di bo, bo accionnan, bo choicesnan, tur loke ku bo ta hasi, pasobra ku uiteindelijk, ja, pa mi e ta ku cada choice ku mi hasi e ta afecta no solamente ami, pero mi famia tambe, ke men Semper mi ta zorg pa ta zorgvuldig over di esei. Nice, nice, nice. Contento di tende esei, contento cu even though kisas ta tin dark times, bo a surpasa esei. Y ey, keremi, otro aña nos celebra hunto ka. Otro aña ta nan mes, ke men, eh? Un di e prome graduadonan di locual ta e opleiding di system. Pa nos por clausura, invita locual esnan cu ta scuchando nos actualmente, ta wak nos tambe riba Facebook, cu kier haya sa mas informacion, djis subi riba e website di UA tambe. Si nan por, of si nan por tuma contacto cu bo tambe, kisas tin pregunta, of cualkier inquietud pa join e opleiding, pa nan por haci esaki tambe sigur. Sí, pa cuminsa, siguramente si bo kier mas informacion over di con e curriculum por ta ta mustra, Mi lo laga mi number ku Brian, anto seguramente bo por komuniká ku nele, e ta geef, geef het door na ami. Pa ku e opleiding e ta hopi envolví den siensia, tin hopi di e exact pakketvakken, biologie, natuurkunde, wiskunde i scheikunde. Ke men. Si e ta algo cu ta interesa bo, definitivamente busca informacion, try to join as soon as possible, busca tur loke cu bo tin mester. Y ja, esey, esey mi, mi lo bisa ta in het algemeen. Try to be with us, pasobra cu that's where it's at. We're the cool ones. Futuro. Esey we're the cool ones. Esey la tira especialmente pa FHMS cu ta cu nos. Ah, FAST tambe ta cu nos. OGM ta cu nos. Ah? Yeah. Ay, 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 ay. Ma bisa Sharice caba nos tambe prepara un style de Battle of the Faculties aki. Ah, bin cu argumento nan. I think it's fun. I think it's fun. Ah, si, si. Nos Si, ta haciendo style di debat. Nos ta haciendo un debate, yes! 6 meses de. Armand, danki pa por a join nos un rato. Sinigina tambe, muestra all the best cu bo opleiding tambe. Nos ta sigur cu otro aña ta aña pa celebra. Cu bo ta un di e prome graduadonan di e opleiding nan tambe. Si, por ta otro aña trobe mi ta aña mi mes sinta aki na. Exactamente. Para ta duna bo otro update. Ey, mi falta esina aki, 2 luna. Si, Ta bai, ta bai, ta bai, ta bai. Bon, Armand, thank you. Bon, Brian. Yes, esey ta Armand tambe. Armand Kelly a join nos rato pa nos por a conversa, lo cual ta bira e facultad di System. Awe tardi.